dda, croeso i'r Oedfa'r, braf iawn gael gweld gwynebau pobl gyda'n iawn i'r bygydau, ond os chi'n dal yn tymor cyfforddus, os ydych chi'n Emyr sydd yn arwen i heno, a eto stiwau mynd rwy waith y Sul nesaf. Sul nesaf hefyd, byddwn ni adrodd pres o'r Sul, cwarter i 12, a hynny tan ydy'r cwarter wedi 12. Nos Fawrth wedyn, wahanol i'r arfer, wnaethon ni ddechrau wrthdratha gyda'r trefniant yma am y ffosel yma nawr rhwng hanner tymor a gwyliau Pasg. Gym ni'n gwylio'r fideos yma Passion for Life, felly mae'n 3 grŵp dychwyboli hynnyriad os chi'n mwyn siŵr ynglyn â'r trefniadau a mwy fanylion sy'n bod ar WhatsApp. Mae'n gweddiadau i chi bod y sgrin, sylwch chi'n un peth benodol, sef fforddiant cymryd cyntaf. Mae'n fforddiant i gael hyd at 12 person, a hynny ar y Sadwrn cyntaf gwyliau Pasg, sydd yn 9fed o Ebrill. A mae'n well i ni mewn ffordd i gael mwy na 8 o bobl na bydde fe i gael llai. Hynny yw, hyd at 12, ond ni'n gyda lan at 8, ni'n gwybod talu yn ôl y person yn ratach. Os ydw diddordeb gyda chi yn gwybod ych chi weld Steve. Ni, gwirio. Ni'n diolch i ti, o ddiwyn tad i'n bod ni yn gallu troi ata ti, ddim jyst dod at ein gilydd i adeilad fel hyn, ond dod ata ti, dod hyd y bresenoldeb ti yn heiddiant Iesu Grist. Ni'n diolch i ti, dy fod ti yn gymorth hawdd i gael, yn bob cyfyngder. Ni'n gallu pwyso arno ti. Ni ddod nawr i'n bodol o'r tristwch a dioddau sydd yn ei byd ni. Ni'n gwyfio arwydd am ddiwedd i'r rhyfela yna, ac i'r rhai sydd yn dioddau. Ac ar i ti i gysuro, ac ar y sai ati. Ac ar i ti trwy hyn i hyd, i dy deyrnas di i ddod, ac ar i ti ddangos i'r byd i gyd, mae ti yw y brenin, sy'n rhywle dros bob peth. O arglwydd bydd yn agos ata ni nawr, gyda Emyr, fyddai'n yn harwen i nawr, helpa ni i gwrando ar deiriau di, ac i ymateb i deiriau di. Gwna ni yn dybycach i'r arwydd Iesu Grist. Gwna ni'n bobl sydd yn llawn tysturi. I wir yn teimlo dros eraill yn ei hangen ni. Nid yn unig y rai sydd yn dioddau pethau yn y byd yma. Ond hefyd ni weld yr angen sydd o'n cwmpas ni. Bobl sydd yn weld yn ddigon cyfforddus. Ac eto heb ddew, heb obeth yn y byd. Gwyddio arwydd ar ei ti. Trigar hal. Wrth ei glad ni. Ac wrth Ewrop, wrth y byd gyfan o arwydd. Dyrchafau yn Iesu Grist. Oedd yn ddefegol sydd yn mynd i fod. Amen. Amen. Diolch Dewi. Yna ni barhau i addoli trwy ganu efo'n gilydd. Rhif 33 yn yr atodiad. Ni o'n paham bod gwrthrych mawr o angylion yn rhoi ei fryd ar achub dynorwyn. Pam i'r bugail geisio'r afradlon i'w gyrchu adre'n ôl i gorlan Duw. Ond hynna o'n, ei enni ef o forwyn, a phresed Bethlehem roddwyd iddo'n gryd. A rhodiodd isel lwybrau Galilea, ac felly rhoddwyd ceidwad gwew i'n byd. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu dy gilydd.
Ni am ddarllen yn awr o air Duw, ac am yr wythnosau nesaf yma, y bwriad, os Duw a'i mynd, yw i ni'n mynd i fod yn edrych ar lythyr Paul at Titus. Llythyr Paul at Titus. Mae'r llythyr, un byr yw hi, ac ewch chi ffeindio hi ar ôl llythyrau Paul at Timotheus. Ac mae'n llawer o ffyrdd, mae'n debyg i llythyrau Paul i Timotheus, achos beth sydd gen ni fan hyn yw llythyr o'r apostol Paul at un o'i gydweithwyr. Llythyr gan mentor i'r gŵr ifanc yma, Titus, arweinydd yn yr eglwys gynnar, un oedd Paul wedi bod yn llyfurio gyda, ond hefyd yn annog ac yn dysgu. Ac yn y llythyr yma, fel fi'n gweud, llythyr ddigon byr, 3 pennod i ni wedi rannu iddi. Mae Paul yn ysgrifennu at Titus, siŵr o fod yn y 60au ar ôl, neu oed Crist, fel sy'n ei ddweud. Mae Paul di bod yn y carchar fwy neu thebyg, mae di bod ar y teithiau cenhadol yma, ac yn hwyrach yn ei fywyd mae'n ysgrifennu'r llythyrau yma. At Timotheus ac fan hyn at Titus. Nawr, heno, i ni just yn mynd i ganolbwyntio ar adnod 1 i 4 yn y bennod cyntaf, ond gan y 3 pennod yw'r llythyr, ni'n mynd i ddarllen y heno ar ei hyd, fel bod ni'n cael rhyw flas ar y cynnwys gyda'n gilydd. Chi'n gwybod fi'n hoff o wneud hyn, mae wastad yn arfer da pan mae hyd llyfr neu hyd llythyr yn caniatáu i ddarllen mewn un go, i ni'n cael y trosolwg yna'n dyn ni. Os ni'n onest, weithiau, pan ni'n mynd trwy pethau ara deg, rai adnodau neu adrannau ar y tro, ni'n colli'r darlun mawr yn dyn ni, neu mewn perygl o golli'r darlun mawr. Felly, ni'n mynd i ddarllen llythyr Paul a Titus ar ei hyd. Dyma air ein Duw ni. Paul, gwas Duw ac apostol Iesu Grist sy'n ysgrifennu. Yn unol â ffydd etholedigion Duw,
a gwybodaeth o'r gwirionedd sy'n gyson am crefydd ni, yn seiliedig yn y gobaith am fywyd tragwyddol. Dyma'r bywyd a addawodd y digelwyddog Dduw cyn dechrau'r oesoedd, ac ef hefyd yn ei amser ei hun a ddatguddiodd ei air yn y neges a bregethyr. Ymddiriedwyd y neges hon i mi ar orchymyn Duw, ein gwaredwr. Yr oedd yn cyfarch Titus, fy mhlentyn diledryw yn y ffydd sy'n gyffredin i ni. Gras a thangnefedd i ti, oddi wrth Dduw y Tad, a Christ Iesu, ein gwaredwr. Fy mwriad wrth dy adael ar ôl yn Creta, oedd i ti gael trefn ar y pethau oedd yn aros heb ei gwneud, a sefydlu henuriaid ym mhob tref yn ôl fy nghyfarwyddyd i ti. Rhaid i henuriad fod yn ddifau, yn ŵr i un rai, a'i blant yn grydynwyr, heb fod wedi eu cyhuddo o afradlonedd nac yn afreolus. Oherwydd rhaid i arolygydd fod yn ddifau, ac yntau yn oruchwyliwr yng ngwasanaeth Duw. Rhaid iddo beidio a bod yn drahais, nac yn fer ei dymer, nac yn rhy hoff o win, nac yn rhy barod i daro, nac yn un sy'n chwennych elw a'n onest, ond yn lletiger, ac yn caru daioni, yn ddisgybledig, yn gyfiawn, yn sanctaidd, yn feistr arno ei hun. Dylai ddal ei afael yn dyn yn y gair sydd i'w gredu ac sy'n gyson ar hyn a ddysgur mwyn iddo fedru annog eraill a'i athrawiaeth iach a gwrthbrofi cyfeiliornad ei wrthwynebwyr. Oherwydd mae llawer, ac yn arbennig y crydynwyr Iddewig, yn afreolus ac yn twyllo dynion a'i dadleuon diffaith, ac fe ddylid roi taw arnynt. Y pobl ydyn sydd yn tanseilio teuluoedd cyfan, drwy ddysgu iddynt bethau na ddylent ei dysgu. A hynny mwyn elw anonest. Dwedodd un ohonynt, un o'i proffwydi hwy ei hunain, celwyddgwn fu'r cretiaid erioed. Anifeiliaid anwar, bolrwth a diog. Mae dystiolaeth hon yn wir, am hynny cyrrydda hwy yn ddidostyr, mwyn ei cael yn iach yn y ffydd. Yn lle bod ei bryd ar chwedlau Iddewig a gorchmynion pobl sy'n troi cefn ar y gwirionedd. I'r pyr, mae pob peth yn byr. Ond i'r aeth rhagredig a digred, nid oes dim yn byr. Mae ei deall a'i cydwybod wedi ei llygru. Maent yn proffesu ei bod yn adnabod Duw, ond ei wadu ymaint a'i gweithredoedd. Maent yn ffiaidd ac yn anifydd ac yn anghymwys i unrhyw weithred dda. Ond rwy ti i lefaru'r hyn sy'n gweddu i'r athrawiaeth iach. Dywed wrth yr hynafgwyr am bod yn sobr, yn weddus, yn ddisgybledig, yn iach mewn ffydd a chariad a dyfobarhad. Ac wrth y gwragedd yna fy'r un modd, a meddwl fod yn ddefosiynol ei hymarweddiad, ddiwenwyn, a hef fod yn gaeth i ormod Ddywyn. Dylent hyfforddi'r gwragedd ifanc yn y pethau gorau, a'i cymell i garu ei gwir a charu ei plant, i fod yn ddisgybledig a diwair,
I ofalu am ei cartrefi ac i fod yn garedig ac yn ddarostyngedig i'w gwir, fel na chaiff gair Duw enw drwg. Yn yr un modd, cymell y dynion ifanc i arfer hunan ddisgyblaeth. Ym mhob peth dangos dy hun yn esiampl o weithredoedd da. Ac wrth hyfforddi, amlyga gywirdeb a gweddisteb a neges iachusol a fydd uwchlaw beirniadaeth. Felly, codir cywilydd ar dy wrthwynebwr, gan a fydd ganddo ddim drwg i'w ddweud amdano. Cymell y caethweision i fod yn ddarostyngedig i'w meistri ym mhob peth. I wneud ei dymuniad, i beidio ei hateb yn ôl, na lladratodd i arnynt, ond i'w dangos ei hunain yn gwbl ffyddlon a gonest, ac felly yn addurn ym mhob peth i athrawiaeth Duw ein gwaredwr. Oherwydd amlygwyd gras Duw i ddwy'n gwaredigaeth i bawb, gan ein hyfforddi i ymwrthod ag anywioldeb a chwantau bydol, a byw yn ddisgybledig a chyfiawn a diwiol yn y byd presennol. A disgwyl cyflawni'r gobaith gwynfydedig yn ymddangosiad gogoniant ein Duw mawr a gwaredwr Iesu Grist. Rhoddodd ef ei hun drosom ni, i brynu rhyddid i ni oddi wrth bob anghyfraith, a'n glanhau ni i fod yn bobl wedi ei neilltuo iddo ef ei hun ac yn llawn seil dros weithredoedd da. Dywed y pethau hyn, a chymell, a cherydda a phob awdurdod, peidiad neb a thamwybyddu. Dwg ar gof iddynt ei bod i ymostwng i'r awdurdodau sy'n llywodraethu, i fod yn ifydd iddynt, a bod yn barod i wneud unrhyw weithred da. I beidio â bwrw anfri ar neb, ond i fod yn heddychol ac yn ystyriol, gan ddangos addfwynder yn gyson tuag at bawb. Oherwydd fe fuon ninnau hefyd un amser yn ffôl, yn anifydd, argyfeilion, yn gaethweision ni am ryfal chwantau a phleserau, am bywyd yn llawn malais a chenfigen, yn atgas gan eraill ac yn cysau ein gilydd. Ond pan amlygwyd daioni Duw ein gwaredwr, a'i gariad tuag at bobl, fe'n hychubodd ni. Nid ar sail unrhyw weithredoedd o gyfiawnder a wnaethon ni, ond o'i drigaredd ei hun. Fe'n hychubodd ni, trwy olchiad yr ail enedigaeth ac adnewyddiad gan yr ysbryd glân, a dywallodd ef arnom ni yn helaeth drwy Iesu Grist ein gwaredwr. Ei ddiben oedd ein cyfiawnhau drwy ei ras, ac mewn gobaith ein gwneud yn etifeddion bywyd tragwyddol. Dyna air i'w gredu. Ac mae'n ddymuniad gennyf i ti fyny hyn, bod y rai a ddaeth i gredu yn Duw i ofalu ei bod yn ymroi i weithredoedd da. Dyma gyngor da a buddiol i bawb. Ond gochel gwestiynau ffôl ac achau a chynhennau a chwyrylon ynghylch y gyfraith oherwydd di-fydd ac ofer ydynt. Am yr un a ddim greu raniadau, ar ôl iddo gael ei rybuddio a'i ail rybuddio, paid â gwneud dim mwy ag ef.
Fe wyddus fod un felly wedi ei wyrdroi ei fod yn pechu a throi hynny yn ei gollfarnu ei hun. Pan anfonaf Artemas neu Tychicus atat, gwnaed o orau i ddod ataf i Nicopolis, oherwydd rwyf wedi penderfynu bwrw'r gaeaf yno. Gwnaed o orau hefyd dros y cyfreithiwr, Zenas ac Apollos i'w hebrwng ar eu taith, yn gan ofalu na byddant yn fyr o ddim. Rhaid i'n pobl ni hefyd ddysgu ymroi i waith gonest, i gyfarfod ag angenrheidiau bywyd. Os na nant, byddant yn ddiles. Mae pawb sydd gyda mi yn dy gyfach. Rhof yng nghyfarchion i'r rhai sydd yn ein caru yn y ffydd. Gras fyddo gyda chwi oll. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd o'r llyfr yma yna. Rhif 92. Cyn llunio'r byd. Cyn lleddu'r nefoedd wen. Cyn gosod hael na lloer na ser uwchben. Fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn ni, i achub gwael golledig eog ddyn. Ac ymlaen yn ei sefyll i ganu. Gwydwch ni weddio dyn dilyn. Nw'n ni droi at yr arglwydd a gweddi. O arglwydd yn Duw, i ni yn diolch i ti yn awr am darn gwerthfawr yma o dy air di. I ni newydd gael cyfle i ddarllen dyn gilydd. Dad, ni'n diolch i ti. Dy fod ti wedi ysbrydoli yr apostol Paul arglwydd. Diolch dy fod ti wedi ei alw a'i gomisiynu ac wedi ddefnyddio fe wrth gyhoeddi dy air di
Ac ni'n diolch i ti. Fan hyn fod gennym ni'r cofnod yma o geiriau'r apostol Paul yw gyfaith, Titus. Ac eto arglwydd, ni'n gwybod fod y gair yma wedi cael ei gadw a'i drosglwyddo a'i roi ein mwyn ni, ein lles ni. Arglwydd wrth i ni glywed yr hyn oedd gan Paul i'w ddweud, yr hyn oedd eisiau Titus i gyflwyno i'r eglwys ac i dy bobl di yn y cyfnod yma. Arglwydd ni'n gwybod yr un ffydd sydd gennym ni, yr un gair sy'n cael ei bregethu i ni, yr un gwirioneddau sydd angen i ni ei credu a dal gafel ynddyn nhw. Arglwydd, falle mewn rai ffyrdd fod ein hoes ni, ein cymdeithas ni yn wahanol. Falle mewn rai ffyrdd fod ein diwylliant ni yn wahanol i beth oedd yn wir yng Nghreta yn y ganrif gyntaf. Ac eto ar yr un pryd, arglwydd, pan ni'n darllen dy air di, beth sydd yn ein taro ni o hyd ac o hyd yw fod rai pethau ddim yn newid. Dwi ti ddim yn newid, arglwydd. Dyw y natur ddynol ddim yn newid. Dyw ein angen ni ddim yn newid. Dyw'r problemau a'r temptasiynau sydd yn ein gwynebu ni ddim wir yn newid, arglwydd. Ni'n diolch i ti felly am y geiriau hyn. Ni'n gofyn yn dy ras i yn ei di siarad â ni trwy dy air. Ni'n cyflwyno'r Oedfa yma heno ac os mae dy wyllus di yw hyn, yn yr wythnosau nesaf wrth i ni droi at y llythyr yma gyda'n gilydd. Ni'n gofyn arno ti yn harwau ni i dy wirionedd di. Dad, ni'n cyffesu i hyd yn oed ar ddarlleniad brysiog fel hyn, fod yna rannau o dair di fan hyn sydd yn ein herio ni mewn pob math o ffyrdd. Yn dangos i ni falle methiannau ni, neu falle yn mynd yn groes i neges mewn byd ni yn ei ddysgu yr pethau ni'n clywed gan ein cymdeithas ni o ddydd i ddydd ac arglwydd falle fod yna bethau yn yr wythnosau nesaf yma fydd yn anodd i ni i glywed, yn anodd i gredu ac i weithredu arnyn nhw. Helpa ni, arglwydd. Helpa ni. Mae'r apostol Paul yn dweud mewn man arall bod pob ysgrythyr yn fuddiol. Arglwydd, bod ti yn defnyddio pob rhan o dair mwyn yn hyfforddi ni, a'n disgyblu ni, a'n cywiro ni, a'n nerthu ni, arglwydd, a ni'n gweddio bydda hynny'n wir mawr am y llythyr hwn, o sgwennu di bod yn dda. Dangos i ni. Os oes yna bobl yn ein plith ni sydd ddim eto yn gallu siarad am Dduw fel i gwaredwr nhw, arglwydd, dangos yr iachawdwriaeth a'r bywyd rhagwyddol sydd i'w gael yn Iesu Grist. Ac arglwydd i ni sydd yn credu, beth bynnag sydd ei angen yno ni, beth bynnag sy'n ddiffygiol yno ni, ni'n gweddio yn neud i ein newid ni, yn sancteidio ni, o sgweli di fod yn dda. Dad, i'n cyflwyno'n hunan fel eglwys i ti wrth i ni gwrdd o wythnos i wythnos. Yn arbennig yn yr wythnosau nesaf wrth i ni ddilyn y cwrs yma o fideos yn hyfforddi ni siwt i rannu'n ffydd ni yn well. Ac arglwydd wrth i ni nesau at y Pasg arglwydd wrth i ni chwilio am gyfleon ymarferol i rannu yr efengyl. Arglwydd, ni'n gofyn am dy gymorth di. Helpa ni i
i ei garu y bobl o'n cwmpas ni. Helpa ni i fyw bywydau o weithredoedd da, amlwg i'r bobl o'n cwmpas ni. Nid mwyn ein cyfiawnhau yn hun, nid mwyn tynnu sylw ato ni o Dad, ond fel bod pobl yn dy olgyneddu di. O, Arglwydd. Helpa ni nawr. Derbyn ein mawl ni am diolch ni i ni yn. Llawenhau bod yna rhyw fesur ychwanegol o ryddid yn ein plith ni heddiw a bod ni'n gallu dyfoli di fel hyn. Ni'n diolch i ti. Yn gofyn i ti yn derbyn i nawr. Yn enw'r Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf, rhif 2 yn yr atodiad. Arglwydd tyrd a llefara di, wrth i'n geisio barad y sanctaidd air. Na ni sefyll i ganu.
A'r tybed, faint ohono ni, os y'n ni'n onest, sydd yn gyfarwydd go iawn gyda llythyr Paul a Titus. A fi'n gweud hynny godi cywilydd ar neb, ond y tebyg yw, tuedd falle yw, mae'n un o'r llyfrau byr yna, mae'n ddigon bach, os chi'n flico cwpl o dudalennau yn eich Beibl, chi'n ei fethu e. Mae e hefyd yn lythyr personol o Paul, nid i eglwys yn uniongyrchol, ond i unigolyn. Tybed, wrth i fi ddarllen trwy'r llythyr, tybed, ydych chi wedi gwneud hynny erioed o'r blaen, darllen y llythyr ar ei hyd. Tybed, beth oedd yn eich taro chi? Dwi'n siŵr mae rai o'r peth amlwg nath eich taro chi oedd, pethau fel yr hyd, mae'n fer iawn, mae'n gryno. Mae e'n lythyr personol mewn llawer o ffyrdd. Paul yn cyfar Titus fel ei blentyn diledryw yn y ffydd. Mae'n rhyw berthynas glos yna ar y diwedd yn cyfeirio at y gweithwyr eraill yma fel Artemas a Tychicus ac yn y blaen. Falle, wrth i ni ddarllen efo'n gilydd beth oedd yn taro chi oedd, wel, mae'n lythyr syml iawn. Yn y lot o ryw gyfeiriadau at pa fath o gymeriad sydd i fod gan hyniriad a siwd fath o fywyd mae Cristnogion fod i fyw. Mae'r peth yna gyd yn wir. Ond peidiwch felly a meddwl fod y llythyr yma yn ddibwys. Peidiwch a meddwl bod y llythyr yma yn un i ni'n gallu ei ddiystyru. Peidiwch a meddwl fod llythyr Paul a Titus yn take it or leave it. Achos beth sy'n dod drosodd yn yr adran gychwynnol yma, yr adran ni'n mynd i ganolbwyntio arno yn fer heno, yw fod Paul yn ymwybodol fod e'n delio gyda pethau tragwyddol. Mae'n delio gyda pethau holl bwysig. Ydy mae'n lythyr byr? Ydy mae'n lythyr personol? Ydy mae'n delio gyda pethau ddigon sylfaenol mewn llawer o ffyrdd? Ond mae'r pethau yma yn holl bwysig. Mae rhaid i ni wastad gofio hynny. Falle mae'n rwydd i anghofio pan ni'n edrych ar llythyr byr fel hyn. I ni'n dod heno yma at air Duw. Os dyw e'n mynd yn yr wythnosau nesaf wrth i ni weithio'n ffordd trwy'r llythyr yma, i ni'n delio gyda gair Duw. Nid jyst llythyr Paul a Titus yw hyn, ond gair Duw yw bobl e. Felly, does na nunlle pwysicach gallwn ni fod mewn un ystyr. Does na nunlle gwell i fod mor od mewn rai ffyrdd yw astudio llythyr gan un arweinydd eglwysig at arweinydd eglwysig arall mewn cyfnod gwahanol a diwylliant gwahanol. Hynny yw, bydde llawer o bobl yn meddwl bod ni'n hollol wirion yn treulio nosweithiau ni yn gwneud hyn, ond na, dyma gair Duw. A be mae'r geiriau mae'n atgoffa ni ohono fe yw, a gweud y gwir, does na ddim gwaith pwysicach gallwn ni fod yn rhan ohoni na lledaenu gair Duw. Cyhoeddi'r neges yma, newyddion da yma, yr efengyl yma sydd gennym ni. Beth sy'n dod drosodd yn yr adnodau cyntaf yma yw fod y pethau sydd i ddod, yr nitty-gritty, os allai roi e fel na, o pwy sy'n arwain eglwysi a pa fath o fywydau yma Cristnogion fod i fyw. Mae'r pethau yna ein bywydau ni. Bywyd eglwys o wythnos i wythnos, mae hynny
mor gymleth ac mor anodd mae hynny'n gallu bod ar adegau, mae hynny yn rhan o stori. Stori mawr, stori tragwyddol, stori sydd yn ymestyn, os allai roi fel hyn, o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. O cyn creu'r byd i'r nefoedd a'r deiar newydd sydd i ddod. Ni'n rhan o hynny, nawr. A felly, fel na ni weld, mae'r ffordd i ni'n byw, a mae'r pethau ni'n gwneud, a'r pethau ni'n dweud, mae'r pethau yma yn bwysig. Maen nhw'n arwyddocaol. Gai darllen eto'r adnodau cyntaf yma, adnodau 1 i 4. Paul, gwas Duw ac apostol Iesu Grist sy'n ysgrifennu, yn unol a ffydd etholedigion Duw, a gwybodaeth o'r gwirionedd sy'n gyson am crefydd ni, yn seiliedig yn y gobaith am fywyd tragwyddol. Dyma'r bywyd a addawodd y digelwyddog Dduw cyn dechrau'r oesoedd. Ac ef hefyd yn ei amser ei hun a ddatguddiodd ei air yn y neges a bregethyr. Ymddiriedwyd y neges hon i mi ar orchymyn Duw ein gwaredwr. Rwyf yn cyfarch Titus, fy mhlentyn diledryw yn y ffydd sy'n gyffredin i mi. Gras a thangnefedd i ti, oddi wrth Dduw y Tad a Christ Iesu ein gwaredwr. Gyntaf i gyd, mae Paul yn troi ein meddyliau ni i'r gorffennol. A nid just rai blynyddoedd yn ôl, nid just rai canrifoedd yn ôl. Mae'n mynd ar meddwl ni cyn creu'r byd. Yn yr agoriad yma'r llythyr, i ni'n cael rhyw gipolwg ryfeddol o beth ddigwyddodd cyn fod y byd yn cael ei greu. I ni'n clywed fod yn adnod 2, dyma'r bywyd a addawodd y digelwyddog Dduw cyn dechrau'r oesoedd. Paul yn dweud, cyn bod byd, cyn bod amser, cyn bod unrhyw beth, roedd Duw. Duw y creawdwr. Ac roedd Duw wedi addo bywyd. Nawr, meddyliwch y munud, i bwy nath Duw wneud yr addewid yma i roi bywyd tragwyddol? Does neb wedi cael ei creu eto, does dim byd wedi cael ei creu eto. Yr ateb wrth gwrs yw bod Duw wedi gwneud yr addewid yna fel petai iddo fe ei hun. Mae'r drindod fendigaid yma, Duw, y Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân, cyn yr oesoedd. Os allai roi e fel hyn, fi'n gwybod mae'n anodd siarad am amser a thragwyddoldeb, ond nôl yn rhagwyddoldeb. Cyn bod dim, mae'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân yn gwneud addewid. Yn ymrwymo. Mae'r Tad yn ethol. I ni'n clywed yn dyn yn yr adnod gyntaf am ffydd etholedigion Duw. Mae'r Tad yn rhoi pobl i'w fab. A mae'r Mab yn ymrwymo i achub y bobl hynny. Yn ymrwymo i ddod yn berson i fyw a dioddef a marw fel aberth dros y bobl yma mae'r Tad wedi rhoi iddo, a mae'r ysbryd yn ymrwymo i nerthu ac i gymhwyso yr iachawdwriaeth yma i bobl. A mae'r peth yma i gyd wedi digwydd cyn creu'r byd, cyn yr oesoedd, cyn
bod ni fel pobl yn bodoli, cyn bod y byd wedi syrthio i bechod. Yn syth, mae Paul yn atgoffa ni bod ein bywyd ni, bywyd Titus, bywyd yr Heniriaid yng Nghreta, bywyd yr eglwys, yr hynafgwyr a'r gwragedd hun, a'r gwragedd iau, a'r dynion iau, beth bynnag oedd eich sefyllfa cymdeithasol, sydd bynnag o'ch chi fod i fyw. Dyw'r pethau yma, dyn nhw ddim yn amwys. Maen nhw'n rhan o rhywbeth na ddechrau cyn yr oesoedd. Nawr, os yw hynny ddim yn ddigon i chwythu eich meddwl, sa'n gwybod beth sydd. Dyma faint mae Duw wedi eich caru chi. Dyma'r cariad oedd gan y Duw tragwyddol, yr un holl ddigonol. Dyma'r cariad mae wedi dewis i roi i ni. Bod e eisiau'n creu ni, oedd e'n gwybod bod ni'n troi yn ei erbyn. Bod e'n barod i drefnu'r ffordd yma i'n prynu ni nôl, gymaint fydda hynny yn costio i'r arglwydd Iesu Grist. Oedd e'n gwybod, fel gyda ni'n atgoffa bore yma, does dim byd bydda ni di gallu gwneud wedyn i etifeddu bywyd tragwyddol, i ennill ein ffordd yn ôl. Oedd Duw yn gwybod bydda'r cwbl fel petai yn ei ddwylo fe. Ac mae'n gwneud hynny. Mae'n trefnu ffordd trwy ffydd i bobl fel ni i gael ein hachub. Ond yna, bysai hynny ddim yn ddigon, mae Paul nid yn unig yn pwyntio ni nôl i'r gorffennol, ond mae'n pwyntio Titus a ni ymlaen i'r dyfodol, a nid jyst i ryw flwyddyn yn y dyfodol, neu degawdau, neu canrifoedd, ond i dragwyddoldeb, os allan roi fel yna, adnod 2. Mae'n sôn fyna dydy am y gobaith am fywyd tragwyddol. Y gobaith am fywyd tragwyddol. Ond peidiwch cam ddeall, dyw'r gair yna gobaith yn hyn, dyw ddim, fel chi'n gwybod, yn rhywbeth ansicr. Na, mae'r bywyd yma, yr bywyd tragwyddol yma, yn rhywbeth sydd yr un mor sicr a Duw ei hun. Sut mae'r bywyd yma di dod i ni, wel mae di dod i ni trwy Duw ei hun. Mae'n drawiadol yn dydy yn adnod 3, mae Paul yn cyfeirio at Duw ein gwaredwr. Yna adnod 4, Crist Iesu ein gwaredwr. Yr un yma sydd wedi ein hachub ni. Yr un yma sydd yng nghyflawniad yr amser wedi dod, wedi cyflawni'r addewid wneithbwyd cyn yr oesoedd, mae wedi'n hachub ni. Trwy ffydd i ni yn cael ein uno ar arglwydd Iesu Grist, ac mae'r dyfodol yma felly. Yr bywyd tragwyddol yma, yr un mor sicr a fe ei hun. Beth yw bywyd tragwyddol? Yn un ystym yn gwestiwn anodd i ateb yn dydy. Ac eto ar yr un pryd, mae mor syml oherwydd beth yw bywyd tragwyddol? Wel, yr arglwydd Iesu ei hun. Fe yw y bywyd. Fe yw'r un sy'n rhoi bywyd. Beth yw bywyd tragwyddol? Wel, tragwyddoldeb yn ei gwmni Tragwyddoldeb mewn undod gyda fe. Tragwyddoldeb o'i fwynhau Tragwyddoldeb mewn perthynas perffaith gyda Duw, yn caru Duw, yn holl enaid, calon, meddwl a nerth. A caru eraill.
fel ni yn hunan. Y bywyd tragwyddol yw bod ni'n cael ein adfer yn ôl i yr hyn oedd Duw wedi ei fwriadu ni yn y cychwyn, yr hyn ni wedi troi cefn arno fe. A'r unwaith eto, nag yw hynny yn chwythu eich meddwl chi. Nag yw hynny yn wych. Y cynllun yma, yr cyfamod yma, nath Duw ag ef ei hun, yr addewidion yma, yn mynd i gael ei cyflawni, yn sicr, am dragwyddoldeb. Dyma sy'n disgwyl amdano ni, a mae hynny jyst mor wych i feddwl, yn dydi? Mor wych i feddwl, mewn cyfnod sydd mor dywyll. Mewn adeg lle, sôn bore yma, newyddion yn llawn, sôn yn dydi am y rhyfel sydd yn digwydd ar hyn o bryd yn Wcrain. Rhai wythnos yn ôl, o'n i'n sôn am y sefyllfa yn Honga. Wrth gwrs, ydych chi'n edrych yn ehangach, a mae gennych chi Afghanistan, a Syria, a Yemen, a heb sôn am y llefydd hynny lle mae Cristnogion yn cael ei erlyd yn y ffyrdd mwyaf dychrynllyd, ac yna ni'n edrych yn agosach i adre ac ni'n gweld system llwgwr gwleidyddol sydd yn ein gwlad ni a'r ffordd mae pobl pwerus a chyfoethog yn sathru eraill dan draed ac mae hynny heb hyd yn oed mynd yn lefel personol. A sefyllfaoedd i ni'n gwynebu. Sefyllfaoedd dyrys, poenus. Pethau falle sydd wedi digwydd i ni yn y gorffennol, pethau falle ni'n stryglo gyda nhw ar y foment. Ac yna chi'n meddwl, mae yna ddydd, pan fydd y pethau hynny ddim mwyach. Mae yna fywyd tragwyddol. Ie, nefoedd a deiar newydd. Ie, cerf newydd. Fi'n gweud y pethau mewn aml. Mae nhw'n wych. Dim rhyfel. Dim twyll. Dim newyn. Dim poen. Dim marwolaeth. Dim pechod. Dim drygioni. Bywyd tragwyddol. Mae Paul yn awyddus i osod cyd-destun y bywyd Cristnogol, cyd-destun bywyd yr eglwys yn gywir. I ni'n byw fel petai yn y canol rhwng hynny. Rhwng cyn yr oesoedd pan oedd Duw wedi trefnu'r cwbl a'r bywyd tragwyddol yma sydd i ddod. Nawr, os mae dyna yw'r sefyllfa yn y gorffennol, os mae dyna'r sefyllfa yn y dyfodol, wel mae ond yn gwneud synwyr felly bod y pethau yna'r gwirioneddau yma yn mynd i effeithio ar y presennol. A dyna lle fi eisiau ni droi nawr i orffen. Y presennol. Wel, dyma pam fod ein bywydau ni, dyma pam fod trefn eglwysig, dyma pam fod ein gweithredoedd ni a'r cwbl mor bwysig. Dyma pam fod dal gafel ar wirionedd ac ar athrawieithau ein ffydd ni mor hanfodol o bwysig. Achos ni yn y canol rhwng y gorffennol a'r dyfodol. Ac dwi ddim fel, chymod, os chi'n mynd ar daith a chi'n cael eich ffôn neu rhyw satnaf allan a chi'n gweud, reit, fi'n dechrau fan hyn, fi eisiau mynd i fan hyn, ac yna mae Google Maps yn rhoi pob math o opsiynau i chi. Allwch chi fynd ar trywydd yma, gallwch chi fynd ar trywydd yma. Na, mae Duw wedi cynllunio a wedi trefnu y ffordd i ni mynd o A i B.
fel petai. Mae ni'n dod drosodd yn glir fan hyn, ydyn ni, mae'n gymaint o ffyrdd. Dewchwch eto ar yr nod yma, jyst edrych yn fyr a gai anwch i fynd nôl a darllen y pethau yma eto myfyrio arno nhw. Ond sylwch ar rai o'r pethau sydd yn cael eu pwysleisio fan hyn. Mae'n dweud, Paul, gwas Duw ac apostol. Dyna pwy yw. Apostol, nid ysgrifennu ar ei liwt ei hun mae e fan hyn. Nid fy syniadau i yw'r rhain, meddwl Paul, fi'n apostol. Fi wedi cael fy neilltuo, wedi cael fy nghomisiynu, wedi cael fy anfon gyda'r neges yma. Mae'n dweud bod yn ysgrifennu yn uno a ffydd ethologigion Duw. Ac yn ar ddiwedd adnod 1, mae'n sôn am y gwirionedd sy'n gyson am crefydd ni. Adnod 2, mae'n gweud bod y pethau mae'n seiliedig yn y gobaith am fywyd tragwyddol. Mae'n dweud ar adnod 3 bod y pethau sy'n cael eu pregethu yn rai sydd yn dod o Dduw. Ef hefyd yn ei amser ei hun a ddatguddiodd ei air yn y neges a bregethur. Mae'n dweud bod y pethau wedi dod, diwedd adnod 3, trwy orchymyn Duw. Ac yna, yn adnod 4, mae'n dweud bod Titus yn blentyn yn y ffydd sy'n gyffredin i ni. Wel, beth sy'n dod drosodd yn hynny i gyd yw fod yr hyn mae Paul yn ei gredu, yr hyn mae Paul yn ei bregethu, yr hyn mae Paul yn ysgrifennu amdano fe fan hyn, yr hyn mae Paul yn ei annog, yn Titus ac yn hobl yr arglwydd, dyn nhw ddim yn dod oddi wrtho fe, chi'n gweld. Maen nhw'n dod o Dduw. Duw sydd wedi datguddio ei hun i ni. Dyma yw'r ysgrythurau. Do, mae e wedi datguddio ei hun i ni mewn ffordd graddol, cynyddol. Ydy, mae'r datguddiad yn dod yn gliriach ac yn gliriach wrth i chi fynd o'r gyfraith i'r proffwydi a'r ysgrifau ac yna. Mae y mab, yr arglwydd Iesu yn dod ac yna mae dynnu'r testament newydd cofnod yr apostolion o'r hyn o'n nhw wedi ei dderbyn, yr hyn maen nhw'n pasio ymlaen. Ond y pwyslais sydd gan Paul fan hyn yw mae Duw sydd ar waith. Nid ein syniadau ni, nid ein lle ni yw trio ffind o'n ffordd o A i B. Na, mae yna neges. Mae yna ffydd cyffredin. Mae yna bethau sydd yn unol â'r ffydd yma. Mae'r hyn sydd yn cael ei ddysgu'n seiliedig ar rhywbeth sydd wedi ei ddatguddio gan Dduw ei hun. Dyw'r Beibl, fan hyn, dyw llythyr Paul at Titus, dyw'r neges Gristnogol, dyw e ddim fel gêm o Chinese whispers. Mae un person yn sibr rhywbeth, a wedyn y person arall yn sibr ymlaen, a mae'r neges yn cael ei cholli ar hyd y ffordd. Na, mae Paul yn awyddus i bwysleisio. Mae yna wirionedd awdurdodol. Mae gair Duw yn ddibynadwy. Mae'n y rannau sydd falle'n anoddach i'w deall neu gilydd, a bydd yna wahaniaethau barn ar rai pethau. Ond mae fel petai eisiau pwysleisio, fan hyn, mae yna term Saesneg, deposit. Deposit of faith fan hyn. Mae yna rhywbeth sydd wedi cael ei roi, rhywbeth sydd rhaid i ni ddal gafel ynddi, yn ddiogel a'i drosglwyddo ymlaen. Mae yna lot o sôn ar hyn o bryd mewn cylchoedd Cristnogol am rhywbeth sy'n cael ei alw'n deconstruction. Ac fi yn derbyn, a mae eisiau gweud hyn, mae gwahanol bobl yn golygu rhywbeth neu pethau gwahanol pan maen nhw'n defnyddio'r term yma. Falle bod chi wedi clywed pobl yn defnyddio'r term, falle bod chi heb.
Os mae'r cwbl mae person yn golygu wrth sôn am deconstruction, dad adeiladu y ffydd, yw bod rhaid i ni fel Cristnogion, mae rhaid i ni wastad mynd nôl i air Duw, mae wastad rhaid i ni checo'r hyn i ni gredu ac yn ei wneud yn ôl awdurdod gair Duw. Wel, popeth yn iawn. Mae'n wir i ddweud fod yr eglwys wastad fod yn cael ei diwygio. Mae'r eglwys wastad fod yn cael ei sancteiddio trwy gwaith yr Ysbryd Glân, wrth i ni astudio gair Duw, i ni eisiau mynd yn agosach ac yn agosach i be mae Duw wedi ei ddweud. Ond yn aml iawn, sa'n credu mae dyna sydd yn cael ei olygu pan mae rhywun yn dweud bod nhw yn deconstructio. Be maen nhw'n golygu yw bod nhw yn mynd i fynd ati, a maen nhw yn mynd i tynnu y cwbl yn ddarnau fel petai. Yn mynd i ddad adeiladu Cristnogaeth, Beiblaidd, hanesyddol, uniongred, efengylaidd, apostolaidd, yr hyn sydd wedi cael ei gredu o'r cychwyn a'i basio i lawr. A maen nhw'n mynd i tynnu'r cwbl yn ddarnau ac yn mynd i taflu ffwrdd y rannau hynny dyn nhw ddim yn hoffi. A mynd i gael gwared ar y rannau sydd yn gwneud nhw teimlo'n anghyfforddus. Maen nhw'n mynd i drio cyfiawnhau hynny trwy ddweud, wel, oedd Paul jyst yn dweud y pethau yna achos oedd e'n ddyn ei oes. Oedd Daniel dim ond yn ysgrifennu'r pethau yna, achos oedd yn product of his age. Just diwylliant i'r pethau yna, just traddodiad i'r pethau yna. Ni ddim yn credu'r pethau yna dim mwy. Ni'n gwybod yn well erbyn hyn. Mae'n y berygl fan hyn. Nawn ni weld Paul yn delio gyda hyn ymhellach wrth i ni fynd ymlaen yn y llythyr. Y pwysleisio mor bwysig yw ei ddal gafel yng ngwirioneddau sylfaenol yr eglwys. Nawr, eto, sa'n eisiau chi gamddeall? Bu'n derbyn, mae yna adegau lle mae ein diwylliant ni, neu rhyw draddodiadau yn gallu cripio i fewn, ac mae yna adegau lle mae eisiau ni fynd nôl at air Duw, wel hynny yw, Duw hynny ddim yn iawn, Duw hynny ddim yn feiblaidd, neu Duw hynny ddim yn orfodol. Ni ddim gorfod gwneud y pethau, mae just ein diwylliant ni yw hynny, a os felly popeth yn iawn. Ond be mae Paul fel petai eisiau gwneud yn hollol glir, o'r cychwyn fan hyn, yw fod y pethau mae e'n mynd i sôn amdanyn nhw, y pethau mae e'n mynd i annog a'i pwysleisio, nid i syniadau fe nhw. Na, mae yna llinyn air yn rhedeg trwy'r Beibl i gyd. Mae yna un efengyl, mae yna un neges, un Duw sydd. Mae Paul yn eisiau pwysleisio, mae yna ffydd. Ffydd yr etholydigion, ffydd y saint, ffydd ysgrythurol, ffydd sydd yn deillio nid o ddynion, nid o ddiwylliant, nid o draddodiad, ond o Dduw ei hun. Mae ffordd o fyw sydd yn unol gyda'r efengyl. Mae'n y ffordd o fyw sydd yn gyson gyda'r efengyl, a felly, os oes athrawiaethau eraill yn dod i fewn sydd yn mynd yn groes i hynny, mae'n rhaid i ni ei gwrthod nhw. Ac gweld y reswm a hynny mor bwysig yw oherwydd bod ni yn y cyfnod yma rhwng y gorffennol a'r dyfodol. Dychmygwch am funud bod chi yn gyrru ar bont. Pont hir dros rhyw fôr. Be sy'n digwydd os yw y chunk yn y canol yn cael ei golli? Wel, chi ddim yn mynd i gyrraedd yn ddiogel o un ochr i'r llall, ydych chi? Dyma yw ein cyfrifoldeb ni fel eglwys, dyma yw cyfrifoldeb
yn arbennig yr henuriaid. Dyma yw ein cyfrifoldeb ni fel pobl yr arglwydd. Ni'n rhan o'r gwaith yma, rhan o cynllun Duw. Yn rhan o'r cynllun yma, nath ei drefnu cyn amser, mwyn dod â phobl pechadurus ato fe ei hun trwy ffydd yng Nghrist yn unig, mwyn ei hachub nhw a'i cadw nhw am dragwyddoldeb. A felly, os 'yn ni'n colli rhywbeth yn y canol, os 'yn ni'n mynd ar gyfeilio, os 'yn ni'n dysgu pethau sydd ddim yn wir, os 'yn ni'n twyllo eraill yn yr hyn i ni yn ei ddysgu, mae yn drychineb. Mae'n matter of life and death, achos ni'n delio fan hyn gyda pethau tragweddol. Mwyn ei enw fe. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd o'r llyfr ymynau wrth i ni orffen. Rhif 230. 230 yn y llyfr. O, agor fy llygaid i weled i'r gelwch dy arfaith a thair. Mae'n well i mi gyfraith dy enau na miloedd o arian ac air. Y ddeiaran da, aeth fy ond geiriau fy new fydd yr un. Y bywyd tragwyddol yw nabod fy mhrynwr yn ddew ac yn ddyn. Ac ymlaen ni sefyll i ganu. Gofyn am dy gymorth di. Ie, heno, ac yn yr wythnos sydd o'n blaen a'r wythnosau ddod, i helpu ni gadw'r persbectif cywir yma
fod y pethau ni'n gwneud, ein bywydau ni o ddydd i ddydd, bod nhw ddim yn amherthnasol, bod nhw ddim yn ddibwys, o'r arglwydd bod nhw'n rhan o'r stori fawr tragwyddol yma. O, arglwydd, bydd gyda ni nawr. Arglwydd, ni'n gofyn dy gymorth i yn yr wythnos sydd o'n blaenau ni. Gofyn am bob nef o sgwelid i fod yn dda. Da derbyn ni nawr yn ddiolchgar yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen.